Nambo ninga omafiku kandi pomboli eh, nomufiya mboli osho weya mo momhepo atu shipandulile tate Kalunga penekelo onghenda yaye oyo ili pamwe nashe naava ngoo nee veli ah, tava tale nande okomalungula ve na poradio natango inai fika po kombinga yavo aye otai fiki ko molwa efilonghenda latate Kalunga. Onda hala ke tu yeni koshipala tate Kalunga she tu patululeni oprograma yetu neyalikano. Natu yeni koshipala shamupwilikini wange. Tate, natu ku pandule, natu ku fimaneke, natu ku hambelele, Kalunga kaAbraham, Kalunga kaIsak naJakob, natu ku pandule mokamhito aka Kristus Kalunga ke tu pa vali, opo tu ye moprograma ei onyasha nopefimbo lopaife. Ohatu pandula Kristus Kalunga, otwe lineekela kutya omitima detu oto di lundulula she ovanyasha noto di tula kondjila i li mondjila, Kristus Kalunga, nokufimanekifa edina loye. Tate, tangwa, hambelelwa, ove fimanekwa, omedina laJesus Kristus Kalunga. Omhepo yoye yeenghono oyo iyapuki I tulila ano momitima detu, opo keshe elongo tali ka yandjwa nena pomitwe yonena li kale le tu lundulula noli tu tule mondjila ei wa hala Kristus Kalunga. Omedina laKristus to ilikana. Amen. Amen. Ewa ahe tate apostoli ndinekela kutya omolwa ngaa nee ethimbo ndyoka hali endelele nomupulakeni kuli ngaa nee poradio ndinekela kutya okwa kutha ombibeli he nosho ngaa nee okafo nopena uuna kena ngaa nee Ah, moka puna ombibeli elalakano ndino kutya vulu okukala a dhidhilika omishangwa ye ke dhi ileshele mo omishangwa otwedhi pumbwa lela moshili onkee ano oshiwanawa ah, oyendji ohaya tumbula kutya ano ohaye dhi kwata ashike momutse Ah, nandi gandje ompito kutate apostle ya vulu okukala a ya komeho omupulakeni ino dhimbwa kutya otuli wa live facebook ano ko channel 7 oshiwambo opage yetu otuli live onkee ano endela pamwe natse Iyalo, aye tate Velema naipandule omhito ei wapange vali. Onda hala ngoo nee ndi yandje ngoo nombili komupwilikini woRadio Channel 7 omolwa ngoo nondaka yange oyo ngoo ya nyika ngoo niixwani. Omolwa ngoo nee oweda yomoVenduka inai kange vali. Onda inekela kutya aye otashi kala nawa ashike medina laJesus. Ndi na po ngoo oumeya veli apa ngeenge owamwene nda mona po kashona ohai numo manga moumeya omolwa ngoo nee ondaka yange oyo kaili nawa. Aye o oprograma omunyasha nefimbo lopaife ongali ngoo twiitameka etitano loshivike shadjako nonena otwa tokola ngaa nee tukwandjangele nayo ilo ngoo nee tuli nayo omwedi adset. Iyalo omupwilikini wange ipandula eshi ngoo nee weya poradio nowapatulula koradio yoye kutya nee pamwe oradio ngoo nee yopeke pamwe ilo pamwe oto pwilikine mongodi ilo to pwilikine mohauto Natango owa ninga ike nawa okupwilikina omakufikufi yoRadio Channel 7 opo ngoo nee tu ude kutya ongahelipi tuna okuninga sha ovanyasha, ongaashi ngoo nee nda tameka okutonga metitano loshivike sha dja ko kutya ovanyasha oshe eengudi doshilongo, ngeenge nena ali omunyasha ke po moshilongo noshilongo kashi po. Sho osho omuwambo vati a ti vati wena mutanda kuna ngobe, wena mutanda kuna ngobe, sha hala kutya ngeenge nena ali osho ovanyasha osho eengudi doshilongo. Osho twa pumbwa okukala twa shiiwa kutya oshilongo shetu otuna okukala tweshi kwatela po ngahelipi mefimbo lounyasha wetu nokukala tuna etilokalunga kombada yeenghalamwenyo detu. Vati Ombibeli otai ti kutya otai ti kutya anuwa fimaneka xo nanyoko opo u kale nelao nomwenyo ule kombada yedu. Sha hala kutya omunyasha ta lombwelwa ngaha tu kale twa fimaneka ovakulunhu vetu kutya nee okwa tya moukwatya eli ngeipi kutya nee meme woye pamwe ke na sha oimaliwa ya ilo nee pamwe pamwe okwa kulupa ilo pamwe okuli moukwatya uli ngeipi osha hala kutya ngeenge owa yandja efimaneko kuye nakukudala nande haye wekudala otyangu osha hala kutya efimaneko olo otali dulu okukala le ku etela omwenyo ule kombada yedu opo u kale wa longa sha kombada yedu. Ya o e, elongo nda nda yandjele oshivike sha dja ko otali okwali handi tu omukumo kovanyasha opo va shiive kutya mounyasha olo efimbo olo omunhu okala una eenghono dokulonga sha nomadilaadilo eli ponhele nomadilaadilo taa dulu okukala e linyenga moukwatya uli po no, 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 ngeenge uli po uli mo mefimbo lounyasha shaashi ngeenge owa kulupa oto ke lihanga olutu itali dulu sha vali ya eedula oda ninga dihapu ya no notuyange ngoo nomadilaadilo itaa dilaadila ngoo vali momukalo uli nawa omolwa ngoo nee omolwoukulupe. Ashike ngeenge owa efa efimbo lounyasha la pita po, efimbo lounyasha ndee tali piti po ndee toli hepeke, ndee toli kwata moinai, we li kwata nande pamwe owe lihanga ngoo nee we litwala moukombolilifa ngoo, to litwala ngoo nee momalodu, we liteya po ngoo nee nomakaya, we liteya po ngoo nee noinima ya nyika yambada yedu ei kai na oshilonga, oto ke lihanga ngoo nee po pomhito penya olutu loye to hange ngoo nee to ti aye ame onda kulupa unene diva, aye ame onda ninga shike shike, mala kutya pwoove mwene oove nakueta oupyakadi weleeta kombada yonghalamwenyo yoye, osheshi onghalamwenyo yoye yopunyasha ino i kwata nawa. Sho osho u wete kutya tate Kalunga ote tu ifana nee atusheni atusheni mOmbibeli te tu lombwele momishangwa daye ta ti, Ileni kwaame amushe ava hamu longo nomwa lolokifwa, ohandi mu pe etulumuko. Ta ti, Ileni kwaame amushe ava hamu longo nomwa lolokifwa, ohandi mu pe etulumuko. Ngeenge nee Kristus ote tu ifana ava twa longa notwa loloka mefimbo lopaife, Kutya nee ove ou li omunyasha, owa lolokifwa koshike shambada yedu? Kristus ote ku ifana nee momhito ei, Ileni kwaame amushe ava hamu longo nomwa lolokifwa, ohandi mu pe etulumuko. Kristus okwe tu hala nee mongula yonena, te tu ifana u li omunyasha, u li mefimbo lo, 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 lopaife, mefimbo, omunyasha wopefimbo lopaife, u li mokakombolilifa, u li pamwe momalodu, u li pamwe, u li pamwe momashina, ile uli pamwe mounima avo haa tongiwa peime ukwashike tate velema venya haa tongiwa peime uli mubetchinga ya oipandula tate kalunga eshi ubetchinga weuya owanga nale nde lidilulula naashi nee ndakatala ovanhu tava dana ubetchinga haitale ngoo ndafa ovanhu tava dana eekombiuta adi ndeeshi kukwata neenyala otashi ti okwali ngaa nee ndiwete kutya ngeenge nowelihanga monghalo oyo ili ngaho Kristus ote ku ifana nee ouye uye popepi naye ta ti, Ileni kwaame amushe ava hamu longo nomwa lolokifwa, ohandi mu pe etulumuko. Kristus ote ku ifana omumwatate u li wa loloka monghalo yonhumba noyongadi, u li omunyasha, wa pumbwa okuninga sha, iinima yoye, wa, to longo oimaliwa yoye, ndee oimaliwa yoye ohai pupo ashike efiku limwe alike, to longo sha wa hala okulonga ndee oinima yoye itai i komesho, Kristus ote ku ifana. Ngeenge ou li mounyasha ndee ku na Kristus, ku na omwenyo wouka, ku na onghalamwenyo youka komesho. Mumwatate, ngeenge ounyasha ndee ku na Kristus, ku na Kristus, osha hala kutya omwiimbi umwe ota ti, ngeenge ku na Kristus ove evaya. Iya, shaashi Kristus ngeenge ku na sha, ku na, ito dulu okuninga sha. Ove onghalamwenyo itai dulu okuya komesho. Sho osho nu wete Kristus ote tu ifana nee, fye nee naave omunyasha mongula yonena, ta ti, Ileni kwaame amushe ava hamu longo nomwa lolokifwa, ohandi mu pe etulumuko. Ove owa lolokifwa nee koshike? Keshe umwe omunyasha uli opo, owa lolokifwa. Aye, ame onda loloka kukala ngaa nee ndauka meembaa, ame onda loloka ngaa nokukala handi apa naapenya, poima pehe na shilonga. Ndala, Kristus ote tu ifana nee, manga uli mefimbo lounyasha, ngaashi nda tameka okupopya kutya, omunyasha oove ongudi doshilongo. Omunyasha oove ongudi yoshilongo. Ngeenge nena yalo oshilongo kashi na ovanyasha, osha hala kutya oshilongo osha teka po. Sho osho ndi wete kutya Kristus ote tu ifana nee tu kale nee twa pamekwa kuye. Kristus okwa longa oilonga okudja mounyasha. Ngeenge ohatu pula, ohatu, ohatu lesha Ombibeli, Kristus okwa tameka okulonga oilonga e li meedula dounyasha. O, eshi a tameka okulonga eedula, e, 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 a longa, dula okulonga oshilonga shaKalunga e li meedula dounyasha, osheshi okwa koneka kutya, ile oku, oku, e, Tate Kalunga okwa shiiva kutya, ngeenge okwe mu longifa e li meedula dounyasha, o, osha hala kutya ota ka longa shimwe shi dulife, molwashaashi okwe lilongekida nale okudja mounyasha. Otu na nee ovamwatate vamwe, tate Velema, tava denge eengodi ngoo kongodi yange oku, tava ti, Aye, ame onda hala ngoo okweefa omalodu, ndele nghi shi kutya ohandi dulu okweefa ngeipi. Ame onda hala ngoo ngeno okukala ngoo ngeno nda hombola, ndele eshi ngoo ngeno, eshi ngoo ngeno eihombola odula ei, yo, yo, eshi ngoo ngeno nda mona oilonga, ookaume vaye ove uya. Otava pula ngoo nee omapulo mahapu, ondi na okweefa kaume mwii ngeipi? Ondi na okuninga ngeipi? Oshinima eshi wa pumbwa okuninga, omunyasha wa hala okudja moshinima shonhumba, etokolo ove mwene u na okulikufa, shaashi onghalamwenyo yoye mwene i li momake oye. Onghalamwenyo oi li momake oye. Vamwe ova itavela anuwa tate Velema kutya ngeenge ondi na oupyakadi ndee handi kongeleka pastori ta tenheke nge omake, oupyakadi owa dja nge. Oshinima eshi inatu hala okushi uda ko nawa kutya eepelesenda 50 nadi kale momunhu ye mwene, do 50 tadi kala kupastori. Ngeenge pastori okwe ku ilikanene ndee ove ino kufa etokolo, pastori okwa fa ashike a tila a kufa ekopi lomeva ndee ta tile kombada yemanya. Sha hala kutya emanya nande ouli tile omeya lomafele atatu, emanya ihali tutu. Sho osho nee u wete, ngeenge ouli opo, wa, wa, waile kongeleka yapastori ngadi ngadi kuna elunduluko lasha, waile peni peni kakuna elunduluko lasha, waile peni kakuna elunduluko lasha, osha hala kutya paife ove mwene mwene oove wa pumbwa okulikalela omutumba ave mwene. Ndee to likonaakona, ndee to tale eendjila doye, ndee to tale onghalo yoye, ngeenge owa hala onghalamwenyo yoye ya ya komesho. Paife vamwe oshinima eshi shikumwifa osheshi tate Velema, opena ovanyasha vamwe ovafikola noovakwao, mala paife otaa tange ovakwao eshi taa shingi omatuwa mawa, ya taa kala momaumbo mawa, ano owamona ngoo eumbo langadi, hee, unya ngoo mwafikola naye, ishi eumbo linya olondilo, ano owamona ngoo eauto ita shingi, hee, omunhu oo. oo to tange ngaho okwa konaakona onghalamwenyo yaye ndee tiitula po ndee tiitula omutumba ndee ti ta ti tiipe omadilaadilo kutya onghalamwenyo yange eyo oyange mwene aame ndina ku aame ndina kuilulinga aame ndina kuitonatela naame ndina okuifa komesho nongeenge ondiikwata nai onda kwata onghalamwenyo yange nai nonghalamwenyo yange itai dulu okuya komesho sho ndiwete kutya omunyasha uli opo ulipo to tange mukweni naave mutungu momadiladilo kala ngoo wahala wafa mukweni oo eli monghalo iwa ena oilonga iwa ilo pamwe ena eumbo liwa ilo pamwe ahombola ilo pamwe eli ngoo nee ta ihana omalodu oshahala kutya omunhu oo okwa kalifa onghalamwenyo yaye omutumba shaashi okwa didilika onghalamwenyo yovanyasha wopefimbo lopaife oya vakwapo kusatana ye nee tate kalunga taye omhepo yatate kalunga tai pepe nee muye ye ta kaleke nonghalamwenyo yaye omutumba eshi a kaleka onghalamwenyo yaye omutumba okwa didilika shihapu ndee ta mono kutya eshi ite shi dulu okushininga ei iti dulu okuya komesho nasho eshi kashiwa monghalamwenyo yange osho otashi teya po onghalamwenyo yange mwatate uli opo to pwiikine mongula mongula yonena ndala ndikulombwele kutya onghalamwenyo oyo itai dulu okulunduluka ngeenge ove ino kufa etokolo kalunga ota ti ombibeli otai ti onda tula omwenyo neso komesho yoye nda tula elao nomupya komesho yoye ove mwene to hoolola kutya oto hoolola omwenyo nenge eso oto hoolola omupya nenge elao iinima aishe ei kalunga okwa itula momake etu oshe vene tu konakone notu tule moilonga nongeenge nena ali ohotya ike ohandi kongeleka mosondaxa ndee eshi wadja kongeleka mosondaxa owa twikila keendjila doye oshahala kutya okuya kwoye kongeleka mosondaxa emanepo lefimbo sho osho uwete kutya ondahala ndi kulombwele kutya kufa etokolo laxuuninwa kufa etokolo laxuuninwa kombada yonghalamwenyo yoye ndee to ti onghalamwenyo yange ina oshilonga onghalamwenyo yange oina ongushu onghalamwenyo yoye oina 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 shimwe tashi tai dulu okukalonga mongula ilo eshi uli opo mumwatate ashishiiva tate kalunga ekushitila moshidalelo shameme woye okwe ku holola nale ngaashi Jeremia ta popi ekapiteli lotete ovelishe onhinano Jeremia ta tate Kalunga ta lombwele Jeremia Jeremia onde ku shiwa nale omanga ine ku shitila moshidalelo shanyoko nonde ku hoolola nale kutya ove oto ka ninga omuprofeti wange shala kutya vamwe muli opo muli omutumba eenghalamwenyo deni da dundakana hasho kwali dina okukala Kalunga hasho edi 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 shitila kombada yedu keshe umwe kombada yedu uli opo unyasha ouna oshinakuwanifwa sho kwa ipopi metitano la dja kwaiti kapena omunhu a shitilwa kombada yedu ene emoniko Eh, ito du kalunga ine kapena omunhu a shitilwa kombada yedu ene emoniko okuninga sha pwoove mwene mwoove emoniko loye ino lidimbulukamo emoniko loye ngeenge ino lidimbulukamo oto dulu okukala welula kutya am useless kombada yedu o kandi na shilonga pamwe ame ondiike okuteelela vakwetu aha osho una okulipula nasho shaashi onghalamwenyo yoye oweefa iye medundakano onghalamwenyo yoye oweefa ikale ili ikehangao kaili mekondololo ndele nee ekondololo ino teelela ovakulunhu voye ovo veku kaleka onghalamwenyo i kale melandulafano ilo ino teelela pamwe ovamwanyoko ava va kula ovo va tula onghalamwenyo yoye melandulafano ndele ove mwene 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 ove wa pumbwa tula onghalamwenyo yoye melandulafano to konakona kutya ookaume ava ndili navo ove na ike oshilonga naame ngeenge ndina eshi ndina ilo ova hala ngaike ngeenge hatu i keendingosho ova hala ngaike ngeenge hatu i keedisco ova hala ngaike ngeenge hatu i kiinima kai na oshilonga mala ngeenge ohatu i poinima ina oshilonga osha hala kutya katu kave na konasha naame tate Velem okwa li handi pula fiku limwe ovanyasha nde va hanga ngaa ponhele yonhumba ama handi va lombwela handi ti uh, vamati vange noukadona omushishi ngoo oshiholekwa shokoume kutya osha tya ngahelipi onda hala ndi ku lombwele kutya ngeenge owa hala kumona kutya koume koye kashili elipipo nokunako nasha nonghalamwenyo yoye kala ike fiku olo wa, wa kanifa oilonga ilo kala fiku olo uli moshipangelo toehama utale okoume koshili kutya velipipo sho osho wete kutya onghalamwenyo yomunyasha wopefimbo lopaife efimbo lopaife ola tyako efimbo paife ola lula efimbo paife satana okwa kenya komayoo a kenyena keshe umwe ou e nemoniko louka komesho tayale kulidimbulukamo satana ovo ta taataya ovo ta lwifa sho osho nuwete kutya ngeenge nene nale oushi kutya onghalamwenyo yoye oyouka nai noove mwene ngeenge okanangala oshi dimbuluka kutya ndo onghalamwenyo yange kaili tuu nawa ndo onghalamwenyo yange oya dundakana ngo oto kufa etokolo loye ove mwene nde to tula moilonga nde toya nee povapiya vakalunga ndee te kupe omukumo okutya kufa nee etokolo loye mwene kunga nondjila iwa. Uka inda nee muKristus te ku ifana. Kala diinina nee mondjovo yaTate Kalunga. O, u nondjovo yaTate Kalunga, oto dulu okulonga sha. Keshe okuta okwa li lombwele ovahapu tava pula nge kutya osha enda ngahelipi opo ndi ninge omufita. Ta ti ame naame kakwali ondjodi yange. Onde ke ihanga ashike nda kwata nawa onghalamwenyo yange, nda ndi ke ihanga nde lidilulula, nda ndi ke ihanga naame yo handi udifile ovanhu vaTate Kalunga, nda ndi ke ihanga ndili pondodo ei handi longo, pondodo ei ndili paife. Asheshi kutya ngeno onda dalwa, ovakulunhu vange ova kala nale veshishi kutya otaa dala omufita. Ai, navo vene ova surprise ashike eshi ngaho va uda kutya ai okuna omumati woye ngumwe eli oku haudifa ngoo pamwe omufita. Naashi ngoo nee va ka mona nda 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 graduatwa ngoo nee nda nda ya lela mo moshilonga shoufita, opo ngoo nee va ka mona kutya hano noumboli omufita a o, o, tai ti kakwa ina ame ndi shishi. Naave u li opomutumba nena ile u li ofika to pwiikine, naave ku shii kutya oshinakuwanifwa shoye ile oshalinghenda ye Kalunga e ku pa ilipipo. Mala ngeenge owa tula onghalamwenyo yoye melandulafano, oto dulu okukala wa mona kutya mboli onghalamwenyo yange ame omunangeshefa, ame omufita, ame pamwe omunafaalama. Keshe umwe oku na oshinakuwanifwa shaye. Itatu ti eshi tu li koradio nena hatu udifa, atusheni moNamibia ovanyasha aveshe natu udifeni. Aaye, keshe umwe okwa pewa oshinakuwanifwa shaye e shi longe molwa efilonghenda laKalunga ile edina laKalunga li fimanekwe. Sho osho nu wete, keshe umwe okwa pewa oshinakuwanifwa shaye opo e shi longe opo edina laTate Kalunga li fimanekwe. Ngeenge ove u li omunafaalama, longa oilonga ei wa pewa noudiinini kuTate Kalunga opo u wanife po eshi wa pewa oshalinghenda wa pewa kuKalunga, ndele edina laKalunga tali fimanekwa. Ngeenge ove omunangeshefa, to longo ongeshefa yoye, longa ounangeshefa woye, ndele edina laTate Kalunga tali fimanekwa. Ngeenge ove pamwe ounashilonga ngoo shonhumba mepangelo, pamwe omupolifi ilo pamwe omulongo moNDF ilo pamwe ove oticha, longa oshilonga shoye ngaashi Kalunga eshi kupa, ndee edina laKalunga tali fimanekwa. Omanga natu longo oilonga oyo, tu didilikeni kutya natu tulei mo Kalunga moinima aishe ei hatu longeni. Sha hala kutya mukeshe eshi hatu longo nashi fimanekife edina laKalunga. Ye Kalunga ne lidopemo mukeshe shimwe hatu longo, opo keshe eshi hatu longo shi kale shipu kufye, opo Kalunga e tu kwafele. Shaashi ngeenge nena ali ohatu longo, ndele Kalunga mueshi hatu longo kakemo, osha hala kutya katu na efindano mwaashi hatu longo. Sho ndi wete kutya omunyasha wange to pwiikine monguloshi yonena, onda hala u kale wa shiwa kutya efilonghenda laKalunga oli li pomwe naave ngeenge ove wa tula onghalamwenyo yoye melandulafano. Tula onghalamwenyo yoye melandulafano opo mongula u ka kale omuleli wonhumba omunashilonga. Ovaleli vahapu va wete nena ali tava lele meembelewa deengadi needeengadi kakwa li va dalwa ve shishi ngeenge otava ka kala ovaleli. Osheshi ashike ova didilika kutya onghalamwenyo yavo younyasha oya pumbwa okutulwa melandulafano opo a shiive mongula nomonghelinya a shiiwe a ulikwe omunashilonga shonhumba. Tate Velemo onda hala tu leshe omushangwa uli mo uli membo lOvafilippi. Omanga tate Apostoli inatu ya membo lyOvafilippi. Ya. Epulo ndino kutya kungaye nee mbela oto tsu omukumo ngiini unene tuu ngaye omunyasha ndi nike eitaalo ndino kutya aye nga itandi vulu ike okulonga sha nande nande nenge handi pulakene okuyakwetu kutya kutya aye ngoye ito ito vulu ndee omadhiladhilo goye ogiifala ke to ushike kutya aye ngoye ito vulu okulonga sha nenge okukala sha monkalamwenyo. Ya, o tate Velema epulo olo nde li shakeneka lihapu. Ya, konghalamwenyo, monghalamwenyo yomunhu, nghi wete naana ngeenge oku na omunhu ita dulu okulonga shapo ongeenge omunhu oo e li ngaho e na pamwe oshango shimwe tashi dulu okukala itashi mu longifa ngaashi ngeno okutula kutya pamwe oku na oudu wonhumba ilo pamwe oshilema. Ya, mala onda didilika ovanhu vahapu kombinga dihapu ovanhu otava kendabala kutya nee ovanhu ove li moutemba nenge pamwe omunhu ke na maoko ile ke na maulu ota kendabala naashi ta dulu okukendabala eshi tashi ku twifa omukumo nokuli kutya mboli omunhu keshe oku na sha ota dulu okukala a longa sha. Ngeenge ou li opo to ipula ove mwene kutya ame aaye itai dulu okulonga sha, ame nda kwatele eshi itashi ya komesho, nda ningile eshi tashi ya komesho, nde nda indilile tatekulu a penge oshimaliwa ndi ka tameke ongeshefa ina napange, nda indili nda ningile nga, ino teka omukumo mukeshe eshi wa hala okuninga. Onda hala ndi ku lombwele kutya ino teka omukumo. Sheike owa teka omukumo mukeshe eshi to dulu okuninga, ngaho owa pa Satana omhito. Ombibeli otai ti, Inatu peni Satana omhito. Ngeenge Satana otwe mu pa omhito, osha hala kutya onghalamwenyo yetu otai hanauna po ngaashi Ombibeli tai popi membo laJohannes ekapiteli etimulongo ovelishe omulongo ta ti, Satana okwe uya okuvaka, okudipaya nokuhanauna. Nena ali ngeenge oove mwene owe i mono kutya ku na shilonga, Satana ngaho owe mu pa omhito a hanaune po onghalamwenyo yoye. Eshi nda ndi ku lombwele eshi kutya, kendabala ove uye natango paanhu ava tava dulu oku ku pa omukumo u li mondjila. Ovanhu vahapu haaveshe va hala onghalamwenyo yakeshe umwe ya ya komesho. Otava dulu okukala ve ku teya omukumo, ndele ove ino, ino kendabala u tambule ko o, eteyo lomukumo eli tave ku pe nandenande. Ndele ngeenge owa tokola okulonga oshilonga, fikama u kale u na omukumo mwaashi to ningi. Kutya nee ou li mongeshefa yokuninga omatama, ino teka omukumo. To teya pwoove ta ti, Oh, owa ninga ongeshefa yomatama? Omatama aa olo momafiku eli avali. Nde, ehe, itavela. Pwiikina kwaashi te ku lombwele, ashike ino landula eendjila davo. Ombibeli otai ti, Pwiikina kwaashi te ku lombwele, ashike ino landula eendjila davo. Tala, pwiikina eshi tava popi, ashike ove meni loye namu kale mu shi kutya, Ame, molwefilonghenda laKalunga li li kombada yonghalamwenyo yange, ondi na okuninga ongeshefa. Kutya nee omatama oo taa olo, elitalo olo otali di mo ashike ndele eli tali, li li nawa tali i komesho. Sho osho nuwete, ino tika omukumo ngeenge owa hala okuninga sha, nongeenge owe lihange ovanhu tave ku teya omukumo, Ino kala wa foka wa tala kwaava tave ku teya omukumo. Eshi okwa li eshi popi natango fiku limwe tate Velema, ndele nda ka talela po omumwatate umwe moshipangelo ta ehama, ndele omumwatate oo ndanga shili a tekauka pamhepo, momhepo ngoo yaye, omolwa ngoo nee vakwetu ava ndanga po tave mu teya omukumo molwa mombete omo e li. Iya, eshi nda, nda, nda ya po pombete yaye, ondanga lela shili a, omutima waye wa, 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 wa tekauka omolwa ngoo nee eteyomukumo lavakwao ava va, va dja po. Iya, ashike onde ke mu twa omukumo, apa ngoo nee nokuli ndahanga nda fiya nokuli nokuli naye ta smile ashike ta yolo omolwa omukumo ou a tuwa. Sha hala kutya, ngeenge owe lihange wa teka omukumo, Osha hala kutya onghalamwenyo yoye oya, oya dundakana. Naashi ku iwala okuninga, ito shi ningi vali, shaashi omhepo younye owe eta ipiti, u ipitike i ye kombada yonghalamwenyo yoye. Omhepo younye ihai dulu okulongifa sha omunhu nandenande. Ehe. Tate Velem okwa li ti tuye membo la, membo lova, lOvafilippi. Manga inatu ya kembo lOvafilippi, natu leshe manga embo laJakob ekapiteli etine. Embo laJakob, omupwilikini wange, embo laJakob ekapiteli etine. Ekapiteli etine, onda hala ike tu leshe movelishe okudja povelishe oniheyali opo. O, embo laJakob ekapiteli letine, uh, ovelishe onini, okudja povelishe oniheyali. Eshi nda hala tu twe apo kutya ike omunyasha, ngeenge owa hala okuninga sha mefimbo lopaife, uh, diinina Kristus nauye momutima woye. Tambula Kristus a ninge omuxupifi wonghalamwenyo yoye, naashishe eshi to ka ninga otashi kala sha wapala momesho aKalunga. Ombibeli otai ti, Lininipikeni. Ovelishe onheyali otai ti, Dulikeni hano kuKalunga, kondjifeni Satana ndele te mu i onhapo. Ombibeli tai tu lombwele tu li apa ovanyasha taku ti, Dulikeni hano kuKalunga, oshinima shotete twa pumbwa okudulika kuKalunga. Ngeenge otwa dulika kuKalunga, ohatu kondjifa Satana, ndele Satana te tu yonapo. Satana ita dulu oku tu yonapo monghalamwenyo younyasha ngeenge itatu dulika kuKalunga. Ita, ngeenge itatu dulika kuKalunga, Satana ita dulu, ita dulu oku tu yonapo. Sha hala kutya tete otwa pumbwa okudulika kuKalunga. Ndee eshi twa dulika kuKalunga, ndee atu kondjifa Satana. Ndee twa kondjifa Satana, ndee Satana ta dulu oku tu yonapo. Omuholike omunyasha u li opo to pwilikine mongula mongula yonena, onda hala ndi ku lombwele kutya ngeenge ove ino umbata Kristus momutima woye, dimbwa onghalamwenyo yoye i fikame mouwa. Dimbwa onghalamwenyo yoye i kale i li mouwa, shapo ngeenge ove we liyandja po kuSatana filufilu. Mala ngeenge ove owa hala onghalamwenyo yoye i kale nawa, ongeenge ove wa kondjifa Satana, nde, nde, wa kondjifa Satana, nde ta yonapo. Ongeenge ove wa dulika kuKalunga, ndele to kondjifa Satana, ndele Satana ta yonapo. Ovelishe onhetatu otai ti, sorry. Sorry, mpwilikine wange. Iya, o, ovelishe onhetatu otai ti, Eheneni kuKalunga, opo nee ye ota ehene kunye. Eheneni kuKalunga, opo nee ye ota ehene kuye. Sha hala kutya, fye otwa pumbwa okweehena kuKalunga mefimbo letu lounyasha. Kalunga e tu longife mefimbo, e tu longife eshi a hala. Fye tu kale oilongifo yaKalunga. Ombibeli otai popi keololo kunya tai ti, Jesus ote uya diva nondjabi yaye meke nokupa keshe umwe shi fike poilonga yaye. Shala nee kutya omunyasha nomuholike vahapu otava ipopile taa ti, Ame itandi idilulula paime, aaye, onda hala manga kulya oshimwenyo shange, onda hala manga kumakita, onda hala manga kuninga. E, efimbo otali dulu okukapwa po, mumwatate, to ka uya kombada, e, to ka dja kombada yedu, ndele ku na sho wa longa ko, nondjabi ku na apa to i yange, ndele neulu owe li pita ponghulo. Oshinima eshi nda hala okulondodela ovanyasha osheshi kutya otu na ovakulunhu nena ali ovasamane novakainhu tava tava li tave livele ombedi va dja mepupi lounyasha ve va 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 longa va longa omundede ndele otave livele ombedi taa ti ngeno onda longele mefimbo lounyasha ngeno mefimbo lange loukulunhu paife ngeno ondi li nawa. Onda hala nomunyasha uli apa to pwilikine monguloshi yonena kala wa koneka kutya efimbo lounyasha olo efimbo liwa. Olo efimbo lokulonga. Ope na vamwe ina hala nokulonga. Nova, tu na novakelefiti vamwe tate, tate, tate Velema ovakelefiti. Mm -hmm. Ovadalululwa e born again. Tadi ti vati, aye, o, shi tatu ka longa, otwa inekeleke momailikano. Onda hala ndi ku lombwele kutya Ombibeli yovene otai cheke kutya, notai tu lombwele kutya, ou ita longo, ina lya. Ota li shike ngeenge ina longa? Onda hala ndi ku lombwele omupwilikini u li apa to pwilikine kutya pamwe ove wa itavela kutya ava hatu i keengeleka ile ava twa dalululwa ile ava pamwe twa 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 ninginifwa ile twa ningwa shike inatu pumbwa kuya ko inatu pumbwa kulonga. Oilonga oya pumbwa kulongwa kukeshe umwe u li omunyasha mefimbo lopaife to longo opo eshi to ka kula ou na eshi wa longa po, u na eumbo loye, u na epya loye, u na oimuna yoye pamwe u na ngoo nee omaliko oye onhumba aa wa longa po, opo oludalo loye eli tali ke uya, eli to ka dala kutya nee omohombo ile openi moukulunhu woye, otali hange po sha. Eshi tu weteni nena tu na ovakulunhu ve na omaumbo hatu djei mo omo hatu nangaleni, mu na eenduda, osheshi ova longa mefimbo lounyasha. Ovanyasha vopefimbo lopaife va ve lilonga nokuli ova ninga ovanyasha vomeendoolopa. Komaumbo omiti kaku na eenduda dokunangala. Nomunhu ngeenge paife eshi hatu popi ngaho owa fi, oto ka lilwa monduda osha kala wa fa okaana keedula mbali. Nyasha! Onda hala ndi ku lombwele kutya ngeenge paife ili ito kufa etokolo paife omanga u na uukolele, ngeenge ito kongo oilonga paime omanga u na uukolele, omanga to dulu okwiinyenga, omanga u na omafa, onaini u na edilaadilo loku ka konga oilonga ile lokulonga opo onghalamwenyo yoye eshi tai ka ya mepupi loukulunhu oi na po sha. Ame ondi hole okulombwela tate Velema handi ti efimbo lounyasha owa fa ike owa fa ike omunailonga ta longo mepangelo ye ta tuvikile iimaliwa yaye inya yopendjela inya yekutiwa VAT itula ko GPF. Ehe, owa mona eshi a kulupa eshi a pendjelwa iimaliwa yaye oyo ohe ki itala ko nee ye ta longo sha nee shihapu. Osha faafana ashike nefimbo lounyasha. Efimbo lounyasha eshi to longo ngaha naashi to nyangadala paime, osho otashi ke ku kwafela mefimbo loukulupe. Ngeenge nena ali owa di mefimbo lounyasha ku na ongobe, ongobe oto ke i landa naini mefimbo loukulupe? Oto ke i landa naini? Ngeenge owa di mefimbo lounyasha ku na shikombo, oto ke shi landa naini? Ngeenge owa di mefimbo lounyasha we na xuxwa, oto ke i landa naini? Ngeenge owa di mefimbo lounyasha we na eumbo, oto ke litunga naini? Onda hala ndi ku lombwele omupwilikini wange to pwilikine, kala wa koneka kutya efimbo lounyasha olo efimbo liwa nokunyangadala nokuninga sha opo onghalamwenyo yoye i ka kale nawa ngeenge ove wa i mefimbo loukulupe. Sho osho nuwete, efilonghenda laTate Kalunga nali kale pamwe nafye u li apa to pwilikine nena monguloshi yonena, nonghenda yaKalunga i kale pamwe naave, opo u shiive kutya efimbo lounyasha nefimbo lopaife olo efimbo liwa nokulonga sha opo tu shiive tu ye komesho naashi hatu dulu okuya komesho nasho. Tate Velma, shapo pamwe ngeenge to tu tulile ko pamwe oka oka kaimbilo divadiva, Oh, fye tu shinana. shiive tu nwa mo momeya. Oh, shinana. Yaro, aye omupulakeni kombinga nombinga ngele opo toya poradio wa ninga ehololo lyomondjila ndjino oChannel 7 Oshiwambo Radio elingotakanifi lyovakriste aveshe. Otuli moprograma Omunyasha nefimbo lopaife na moprograma ndjika otuli mo na Apostle popi tate John Kaulumbwa nemudedili 41 dhoka dha pita ngashingeyi motundi ontiheyali. Tatu kupe ewi lya Siyabonga tati kutya vanyasha ino zapo nande nande. Eno mpulakeni kembinga nembinga omolwa ne ethimbo ndyoka tali endelele ngoye ino dhimbwa kutya otuli moprograma ndjika ombwanawa kakuna oprograma omunyasha nefimbo lopaife tulimo na Apostle John Kaulumbwa oye ne tetupe otsomukumo noshonga ne elongo ndoka ewanawa konguloshi yonena yetitano yomasiku eli 10 atupopi Juni. Tate Apostle inandi kupa ashike ompito natango utsikileko netsomukumo noshonga ne kelongo ndoka utuminapo konguloshi yonena. Iyalo, aye, naipandule ngaa nee omunyasha nomupwilikini ngoo nee woradio Channel 7 eshi ngoo natango ngoo nee uli opo topwilikine ngaa nee no ko ka music ngoo nee takati ngoo nee omunyasha. Iya, ambala omunyasha oye ngoo nee oshihakanwa ngaa nee sho oinima ei kombada yedu. Ngeenge ngoo twiyange ngoo nee Satana okuhole ngaa nee tu kulongifa omunyasha shaashi okuwete ngoo kutya ndishi omunyasha oye ngoo nee nongo yo oye ngoo nee nohonde ohonde manga ili mounyasha tai dulu okukala ya longa keshe shimwe ndishi. Sho osho ndiwete kutya omunyasha ove nee to lombwelwa ove nee to shifwa nee taku tiwa tuyeni nee mondjila iwa opo tu fikameke ipo ilo tu fikameke ipo kutya nee family detu fikameke ipo pamwe omapata etu omaludalo etu pamwe tu fikameke ipo ngoo nee oinakuwanifwa ili nokulili. Sho osho ndiwete kutya omunyasha otwa pumbwa okukala twa koneka ounyasha wetu notu kwatele ipo notu shiveni kutya ounyasha wetu ouna ongushu momesho aKalunga. Omunyasha ukwatya woye onghalo yoye oina ongushu momesho aKalunga. Tate Velema, sheipopi ngaho ndina ovanyasha mutu vafika ko vafika komilongo dili nga naicheveli 15 lwapo mo tawilike oita yengereka detu dongo ne dili atuwilike dili 21 paife otuna ovanyasha mutu vafika ko 15 ava veli tavawilike engereka dimwe domumdo de ngeenge watale tate Velema efimbo ovanyasha talongo shilonga sha tate Kalunga otokala wa udite hafo neenghono adishe onyasha adidilika nokwashiiva oukwatya waye onghalo kutya tate Kalunga okwa pumbwa kukwafela nge moukwatya uli ngeipi nonghenda Kalunga ya pumbwa kukwafela nge moukwatya uli ngeipi. Ndele oshinima shoshiwa neenghono adishe okala nende udite ngoo nonghenda ngeenge ovanyasha vakwao ngeno veya ngoo ne melongelo Kalunga munhu onyasha mukwao talongo shilonga shiwa ngeno eipopi ne handiti ano ovanyasha ngeno twapumbwa tukale tuna ondubo iwa kimo okuna ondubo iwa ondubo ikeinya wahala nave ukale wafa omukweni ashe eshi toningile ndubo nkweni unino ndubo mwashitalongo uwa umuditile nai awe kala umuditile nawa kala una ondubo iwa ondubo iwa udite kutya nkwetu otalongo oshinima shiwa nondahala naame ondikale ndilonge ngaashi ye talongo oyo ondubo iwa. Shosho nuwete kutya onyasha uli apa topwikinina kala una ondubo iwa ino kala una ondubo ii kala una ondubo iwa ili una omhepo yokuholelela yokukala naave wahala kuninga ngaashi nkweni taningi opo mongula onghalamwenyo yoye ikakale ili melandulafano. Ngeenge ohatu tale nawa eenghalamwenyo dovanyasha vahapu ngeenge otwa tale meedolongo omuyadja ovanyasha Ya, ngeenge otwa tale moipangelo, ovanyasha ove yadimo. Ngeenge otwa tale moinima ya nyika ngoimbuluma na peni peni, oinima natango ovanyasha ve ivoluvingamo. Shala nee kutya ngeenge otwe lihange nee ovanyasha twa ivoluvinga moinima aishe ei, oshilongo shi ngano oshilongo shetu eshi otashi ka lelwa koolyelye? Oolyelye te ke shi kwatela komesho? Oolyelye tava ka kwatela komesho omaludalo etu? Oolyelye tava ka kala ve na oinakuwanifwa i lili noku lili? Oolyelye tava ka ninga ovanangeshefa? Oolyelye tava ka ninga ovanafaalama? Oolyelye tava ka kala ve na oinakuwanifwa i lili noku lili? Ngeenge ovanyasha ove lihange ve livoluminga moinima ya tya ngaha, omunyasha omuholike to pwilikine mongula yonena, onda hala u kufe omatokolo kwoove mwene. Omatokolo naa dje meni loye, to ka nangala nena, ndele to lipula meni lomutima woye kutya, Eshi nee hai longo oimaliwa yange ei, ndee oimaliwa yange ei ohai ya ashike momakaya ile momashina ile ohai ya ashike momalodu, iya, ndee ame mwene mwene noshikutu osho kandi na, nonghaku oyo kandi na, ndee oshili ondi na ashike onghalamwenyo ya dundakana ili ngaha, mbela olye ta di mbela ta di oko mbela uye a kwafele nge opo a kufe nge monghalo ili ngaha? E, onomola yotete omunhu a pumbwa okukufa mo tete monghalo oyo oove mwene. Ove mwene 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 oove omunhu wotete wa pumbwa okulikufa mo. Odula nda efa omalodu tate Velema, inandi efa omalodu shaashi nda udifilwa ile nda ya kongeleka. Aye, ame onda ufa omalodu e, hatu tuli ashike mo kwali mehangano limwe hatu tondoka ashike moNamibia eshi twali hatu longo omatenda onetwork. Nda efa ashike omalodu kutya ame mwene monghalamwenyo yange inai hala vali kunwa omalodu. Mara odula ayo hadula nde idilulula aye. Vahapu otava ti, vati onda efa omalodu odula nde idilula. Ahawe, ame eshi ndeya pevangeli, omalodu onda efa nale konima yodula nasha. Ndele onda ya ashike meni lomomadilaadilo ange. Shaashi odula ayo, otwali twa efa omalodu ngeno tuli vane, tuli vane ngeno twali efelende. Ndele mboli oshinima epuko eli twa ninga oleli kutya eshi twa ti otwa efa omalodu, otwa dimbwa kutya onghela otwa landela omakende omakastelo, akostelo otuwa nee omakastelo oveina, efimbo linya okwali hatu ti eenavala. Iya, efimbo linya okwali hatu nu ohatu ti nee eenavala. Eshi nee twedi landa ngaho, twedi tula ashike mboli mofridge yopuushiinda, fyee hatu ka nwa hatu ti odula oyo okwali odula ngeno etokolando. Otwati ngeno eshi ashike odula ipe tai uyako ngaha, natu nweni vali. Olo okwali etokolo letu tuli vane. Opuwo twa stopa okunwa osho mongula eshi twekeya kunduda tuye ngeno okunwa ashike omunanate shaashi inatu hala vali kunwa. Vakwetu kadona ote tu lombwele tati aaye omuna omakende eni omakasitelo eli omu mwa landa onghela. Vakwetu venya vatatu ovati aaye mboli eshi inatu efa onghela atu twikile vali nonena fyee tuka efe nale nande omongula. Ame okudja ashike opo opuwo onda efa. Mwaame ashike nande ondi mone komunhu tanu ngaha tate Velema shaashi osha dja mwaame. Osha dja mwaame. Nghi na eshi nda lya, inai pewa eepela donhumba. Nghi na eshi nda kufa kutya ngeno pamwe ondi ile kondudu pamwe ndee tai kungifa nge ile tai ningifa nge shike. Ahawe, etokolo onde li kufa ashike ame mwene. Ame mwene. Omakaya onda li handi nu. Omakaya nao onde efa ashike ame mwene kutya okunwa omakaya aku o, o, eh, kashi shi shinima shiwa. O, onghalo ike yokuhepeka onghalamwenyo yoye nokutula omwifi mo, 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 molutu loye. Onda tokola ike ame mwene. Ndele eshi nda ka tokola ame mwene onda ninga odula ihai nu omakaya, ame ihai nu omalodu. Ndele eshi nda ka ya kevangeli, osha ka ningila nge shipu, shaashi kape na shimwe tashi makele nge unene shi dulife eshi kwali vakwetu kwali a, a dulu okukala taa di ko, kongeleka taa ka nwa omalodu. Maala ame osha ka kaleleka nge shipu. Sho osho ndi wete nda hala ndi ku lombwele omupwilikini wange to pwilikine nena, Ope na oshinima shimwe eshi to dulu okukufa etokolo loye ove mwene ndele to mono kutya vakwetu onda loloka monghalo ei. Onda hala okukala onghalamwenyo yange i li nawa. Onda hala ndi kale monghalamwenyo yange i li nawa shaashi nena ali itandi dulu vali okulonga sha shaashi oimaliwa yange aishe ohai pwileke moinima yopeka. Ngeenge ou li opo ndee ou udite kutya pamwe ku na ashike ku udite ashike kutya onghalamwenyo oto i efa ngahelipi, aaye Efimbo otali dulu okufika ndee hatu monafaneni ndee hatu dengelafaneni paengodi ndee hatu itweni omukumo. Osha hala kutya monghalamwenyo oli ngaho. Oshinima nee eshi ndi hole okulombwela ovanhu apa ngeenge to efa oshinima, ngeenge owa hala okweefa onghalo yonhumba, didilika kutya nookaume ava hava longo oilonga oyo va kala kokule. Shaashi ovanhu vamwe vamwe tuli po ovanyasha vamwe omalodu keshe komalodu onghalamwenyo yaye keshe kaye mala omalodu ohaa ike ngeenge ai navakwao ngeenge ai molweendo navakwao opo ike liyanga omalodu keshe omunhu omakaya. Ashike ngeenge okwa nu omalodu, konima yomalodu opo ta dulu okunwa omakaya. Mala keshe omunhu omakaya. Oshinima osho oshipu kweefa kuliteta ko kookaume ava hava longo oilonga oyo ndee to litete ko filufilu. Iya, ondi wete kutya itashi dulu okukala shipu shili kwoove okweefa ookaume vakweni, ashike oshi na ko nasha nonghalamwenyo yoye opo onghalamwenyo yoye i dule okukala ya kala nawa ngeenge ou udite kutya onghalamwenyo yoye owa pumbwa i kale nawa. Onghalamwenyo yoye oi li momake oye. Oove mwene u na okwiikondolola. E, vahapu nena ali otu na omikifi di li momalutu etu. Maala omikifi dimwe odo inadi dja mewangadjo. Omikifi dimwe odo oshe vene twe di leetela. U na omapunga e na okancer, ina oshike shike, ilo pamwe to ehama koshinima shimwe she ku eta ngoo, pamwe ilo pamwe wa, wa nwa ngoo omalodu ndee ta, ta, taa li pamwe ilo taa nyanyula nande omapunga oye. E, oove mwene we etela onghalamwenyo. Ame ohaipopya haiti, Ano ope na ngoo omunhu e hole onghalamwenyo yaye? Ano ope na ngoo omunhu e li kombada yedu e hole onghalamwenyo yaye? U wete naana kutya oshinima eshi to nu, tate Velemo efimbo linya kwali hai nu, nda hangele ovanhu tava nu tava nu shike ombike konuduvela vati oyo omandjebele. Ndee ombike oyo tai nuwa tate Velema omunhu ta piki komutwe, shaike a numo ngaa ndee tei nu tai kulukile medimo ye ota piki komutwe. U wete kutya omunhu ota nu oshinima lela shina oudiyo tashi tashi mululuma notashi muxwike monulo ndee oshili ota nu ashike tati mandjadja ilo tati mapunga kelela. Ee, uwete naana kutya omunhu ou ke na ko nasha nonghalamwenyo yaye. Ndele nena ali mongula omunhu oo e ke lihange e li moshipangelo, oto hange omunhu oo e ku manena momesho, ilo ta kwena, ilo ta ti Kalunga kwafele nge. Mala eshi kwa li te, ta nu omalodu, ilo ta nu, ta piki komutwe, okwa li ashike ta nu lela uwete kutya, u udite kutya okwa fa omunhu e na ko nasha nonghalamwenyo yaye. Ndele to hada nee ta, ta tangwa nee kuyakwao kutya oshikulumbwa cho osho tashi pukapuka nee komutwe. Tate Velema, oinima ohai ningwa. Ya, oyo Okuhekelwa moulai nokuhekelwa monghalo yokuhanauna po onghalamwenyo yoye mwene, ove u kale ashike u na onghalamwenyo ya dundakana. Eshi to ka fika mefimbo loukulupe, oukolele ku u na vali, eedula inadi wana needula 34 ile kokutya 40 nomilongo nhano, ove oto endele nale kodibo, shaashi onghalamwenyo yoye owe i dipaya nale okudja kwi kounyasha. Sha hala kutya ito dulu vali okukala u na oukolele uye keedula ngaashi tadi tondoka paife eshi. Ngaashi ovanyasha vahapu tate Velema onde va etela onghenda, nghi na vahapu ngeenge nokopeendjela otava ka fika ko tuu shaashi onima eedula otadi dulu okukala de va denga neenghono adishe. Osho osho ndi wete kutya aaye tate Kalunga ne tu file onghenda. Osho naana. Ah, ngaashi wa tumbula nee unene tuu aanyasha nowa tumbula omalovu tate Apostol. Ah, opuna nee ngaye ndina uupyakadhi wongadhi noonumba nanditye kutya ondina uupyakadhi mokati komwedhi kelela ohandi kala nga nee nda stopa lela omalovu kutya ita itandi mo omalovu ka ndee omwedhi shike wasi opuwo iimaliwa nge ukana momalovu nenge ah, onda onda tsikili okumwa omalovu mo mokati komwedhi Yo. Ah, ndili nga nee ihandimu mbela ah, ah, opuna uupyakadhi wongadhi noonumba onga nga nee omusita okukala nga nee wa tsanga omukumo kutya ondina okuninga ngiini Ya, oshinima eshi hashi nwifa ovanhu omalodu komaandelo kashi shi kutya pamwe ngeno osheshi omunhu omunhu womalodu. Aaye, omunhu ou omonomola watete ohashi shiiva ha nwifwa kookaume. Monomola onivali oha oha ningifwa omesho manene koimaliwa ili meendjato. Ya, neemhepo ngoo edi dokuhanauna inadi hala wa tunga. Ya, otadi dulu okukuundulila peni? Otadi dulu okukuundulila komalodu. Oshipaxu ilo? Oshipaxu. Eemhepo da nyata edi ngoo dokuhanauna tadi hanauna po eliko loye, di hanaune po ngoo uhatunge. Opo ngoo uye oimaliwa yoye uke i nwe po omalodu, ndee eshi we i nwa po omalodu, eshi to keya keumbo u diladile kutya okwali wa pumbwa okulanda eepala dili mbali dokutunga onduda yoye, oimaliwa oya pwa po nale. Weteko? Osha hala kutya omunhu ou li to lihange monghalo ili ngaho, iya, efimbo limwe nghi shi naana kutya yo vene ovanhu ova pumbwa ngoo omailikano, mala nomunhu ye mwene okwa pumbwa ashike okwiikotola kutya manga ino longifa, omanga ino nwa omalodu, manga ino ya komalodu, tula oinima yoye melandulafano. Ovanhu vamwe tate vele manga shatu wange ngaho tu wange ovanhu vamwe va shange eebudget davo mbu momafiku eli atano mwi ta shange eebudget davo kutya omwedi ngeenge owa fi oiningi eshi einingi eshi einingi eshi einingi eshi einingi eshi einingi eshi einingi eshi ndee eshi ashike omwedi wa fi tate Velema no minima ei ya shangwa ei kapena shimwe sha ningwa mo nande nande. Sha hala kutya omunhu nee to lihange monghalo uli ngaho ho nomalodu komaandelo osha hala kutya monomola yotete ashiva pena omhepo tai ku undulile komalodu ukanwe po oimaliwa yoye opo uhaye komesho. Monomola onivali, owa pumbwa okukala wa shiwa kutya ondina okuninga ngeipi ngeenge manga ine iya komalodu, ondina okulongifa oinima yange ngeipi, ile momukalo womalodu ondina okudjamo ngeipi. Owa pumbwa nee okukala ngeenge owa mono oshimaliwa, ngungumana. Ngungumana ndee to tula omadiladilo oye ponhele. Ngeenge okaume ekumifa, ndee oveli pomudingonoko woye, lundululo eshi ashike to peya ngeenge oweekend, inda kOwambo ile inda kodoolopa yonhumba oku ka tulile eebudget doye shaashi oko kuna ookaume veekushi. Shaashi amu ngaa moVenduka amu, ookaume koye oteya ekukongholemo nomeumbo leni vekukongholemo vekudjaleke niikutu djala mukwetu tuyeni otuna okukuna obulaye yangadi ngadi. Oshikanu una onyanyu uhole okutalelapo eebulaye dongadi uweteko ngeenge ouwete kutya oimaliwa yoye ohoi longo ndele alushe komaandelo otoya kupandwa mo kuvakweni meumbo loye. Eshi ashike wapeya metitano komatango londa okabesa inda apa to dulu kuka ningila eebudget doye. Nongeenge ouli moVenduka ndee oushi kutya ile ouli pamwe modoropa yonhumba ndee oushi kutya ohodi moHavana lundulula inda eshi ashike wapeya inda ukalye ko inda ukalye ko kovanaenda kumumwanyoko umwe eli kovanaenda ile eli kogreen ngeenge ohodi koHavana opo ukanselinge okuivoluvinga muvakweni venya haveya kukukufa meumbo opo tashi dulu okukala shipu kwoove nokukatifa po oshimaliwa shoye. Ehe. Ewa, aya tu nga komesho omupulakeni kombinga nombinga ndati kutya otuli yo ko Facebook live mono to vulu nga nokukala weendela pamwe natse nethimbo lye tu thiga po lela tuna ko nga neenteda dha po 12 moka oprograma ndjika ikale nga nee ya za mo mewangadjo nodhimbwa kutya oprograma yaanyasha onyasha nefimbo lopaife moka tatu pewa mo ku Apostle Johnny Kaulumbwa okuzila moradio yo Channel 7 Oshiwambo Radio. Omolwethimbo ndino hali endelele tata Apostoli nomapulo ndigeninga nomashupi opo vulu kala ngele una natango shono natango totu kumaida onga nga nee anyasha mboka tuli pethimbo olotundi. Iyalo, ai onyasha wange to pwikine mo radio Channel 7 nde ku pandula nonda ndeinekela kutya oto kufa mo shihapu nondeinekela kutya onghenda yaKalunga otai dulu okukala ya kala pamwe nayo nonde lombwela kutya omwedi oo tulyeni ondina ngoo nee vahapu kuivo ngoo nee vatumina nge omatumwalaka ondeinekela kutya vahapu ovatuma omatumwalaka mowete kutya ai inatu alulilwa etumwalaka loye nande inandi ku alulila etumwalaka loye ondeli lesha etumwalaka loye ola fika mombelewa yange ondeli lesha nonande inandi ku alulila ondishi kutya twalikana pamwe nongeenge osha pumbwa okukongwa nokudengelwa ohai mono omhito yokukudengela ile onda imono omhito nda dengela po ngaa vena efimbo vena eenghalo da pumbwa okudengelwa nokupopiwa nado. Otwa inekela kutya onghenda yaKalunga otai dulu okukala ya kala pamwe nashe notwa inekela kutya aishe otai kala nawa. Iya, onda hala eke tuleshe omushangwa waxuuninwa oo uli membo lOvafilippi ekapiteli etitatu atameke povelishe yo12. Embo lOvafilippi ekapiteli letitatu ovelishe natu tameke po 12. Shino oshipalanyole tashi ti elalakano lOvakriste. Ovelishe 12 ti hakutya ndeshi hanga ngeno ile ndawana ndapwa ndele nee ohandi shilotokele ndishikwate. Apostle Paulus kwali ta popi ilongo ne ta lombwele Ovafilippi tati akutya ndeshihanga ongaashi ngoo nee she hatu shipopi ngaa shaashi vahapu otava ti ngoo oye nee eshi shiyano oye nee ano eshi nee kutya eenghalo eenghalamwenyo dovanhu odili ngeipi afa nee kwali hanu ya Apostle Paulus otati nee hakutya ndeshihanga ngeno ile ndawana ndapwa ndele naame oishilotokele ame naame ondili apa naame ondina nga apa ndina ngoo onghundi wange apa ndina ndele nee iti kutya ine iwana ndapwa naame oishilotokele naame oishilotokele ndikeshi yange naame ondahala nee onyasha uli opo una ngoo onghundi wonhumba nowongadi uwete ngoo kutya onghalamwenyo yoye itai komesho onghalamwenyo yoye oya dundakana ngao apa napenya onghalamwenyo yoye oya patekena ngao apa napenya ndele nee ito dulu okuya komesho. Ovanyasha vahapu ovena oshimashi tate Velema ovanyasha vahapu ovahala sorry ovahala kuhombola. Ongishi nana kutya oprograma yovanyasha yo otuna kuininga ngahelipi notuna okuikwata ngahelipi monghalamwenyo yetu. Ovanyasha vahapu ovahala kuhombola ndele nee eshi vahala kuhombola opena omupopyo winya taupopi kutya okuhombola okuna ondilo ilo noitya imwe otati aye ehombolo emanepo lefimbo ongaho oto kala ike watulwa ike omukulukadi ota kala ike ekufaneka efimbo laKalunga okutacheka ila meumbo ila shika shakwapitile peni. Nyasha ondala ndikulombwele kutya ngeenge owahombola mefimbo luna eedula dounyasha da wana okuhombola olo efimbo liwa shaashi oyo onghalamwenyo yokuya komesho Nokukala nomukulukadi nounona voye nokuputuda ofamili yoye. Ohombo kai shi oimaliva. Nande katu li moprograma yohombo, ohombo kai shi oimaliva. Onda hala okulombwela omunyasha u li apa, ohombo kai shi oimaliwa, ndele ohombo ohole pokati kovanhu ve li vavali. Otu uditafane? Ohombo kai shi oimaliwa, ohombo kai shi omaliko. Ngaashi ndi udite tai tongwa mafiku aa tate Velemaanua ya liwa eemiliona, eemiliona de, donhumba. Iya, eemiliona, ovanhu ova tila nee. Ngaashi nee ya, ya pita ko neemiliona ngaho, ovanhu otava ti, Haye, ito ka hombola po opo u na okukala u na eemiliona di li nande nhee ile omiliona di li 40, opo ngoo nee u shiive u kale wa, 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 wa ninga ohango. Ohango kai shi oimaliwa. No ovanyasha tuli apa tamu pwiikine nena, nongeenge owa hala okuhombola ndele ou wete kutya ku na oimaliwa, ndele okaume koye kopaihole ile pamwe ofiansi yoye oyi udite ko nayo oya hala okukala ya dja monghalo ya dundakana monghalo youlunde, kala wa shiwa kutya mona ovapiya vaKalunga ava tava dulu okukala ve ku kwafela uye komesho nehombolo loye li wa hala okuya komesho nalo, ndele to di monghalo yedundakano. Ovanyasha vahapu eshi nena li taa di moluhondelo vati kena oimaliwa, naKalunga oku shi shi. Vahapu otava ti ngaho osho otava lombwele ovafita vati, Omwene naye oku shi shi kutya katu na oimaliwa. Iya, osho osho u wete tu li monghalo i li ngaha. Kape na ohombo kai shi oimaliwa, ndele ohombo ohole pokati kovanhu vavali. Ngeenge ounyasha ndele owa hala okuya komesho nohombo, ndelenee omumwatate Omukweni oo mu li naye mekwatafano oku udite ko onghalo yoye kutya naave ku na oilonga, ile oilonga yoye kai tya sha, ndele omwa hala okuya komesho. Kendabaleni mu ye komesho. E, otu na onghalo yovakulunhu shili ta ta dulu okukala va ngabeka ounona vaye meehombo. Ya, vamwe ova hala okuhombolela nande omomoushimba, ya, ndele otava ngabekwa kovakulunhu. Anye, ina hombola moushimba, ile nye ke mu hombole kohambo. Onghalo yokohambo ohai dulu okukala kai pu shili. Ya, umwe ota dulu okukala e, hadi eekilometa efele ile 200. Ya, deekilometa 200 odili efele otadi dulu okukala da longifwa keehauto. Mara ngeenge ovanhu avo ova kufa ohombo yomo yomo yomoshike yomoushimba otava dulu okukala va savaiva poxupi. Onda hala ndi ku lombwele ngeipi? Onda hala ndi ku lombwele kutya nyasha eshi wa hala okuninga mefimbo lounyasha ino tula omutwe kepepe. Ove ino kala wa shiwa kutya itai dulu okuninga sha. Ninga omatokolo apa to dulu okuninga, nitya ino dulika kovakulunhu, dulika ndele longa apa ta dulu okukala omunyasha, wa longa ouwa, to dulu okukala wa ka yambidida ile wa kwakwafa ovanhu vonhumba ponhele penya, ndele efilonghenda laTate Kalunga tali fimanekwa. Osho naana. Ngashingeyi otu nga nee pexulilo omupulakeni kombinga nombinga moprograma okuzilila mo Channel 7 Oshiwambo Radio. Ah, tate Apostle ndite kutya ethimbo lyetu thiga po ngane numinute shapo munutatu ne. Ah, kutula mo ngane efindilemo mana oradio Channel 7 yina oshikonga shino sho 50 dollar campaign. Moka ngane omupulakeni onga ngane omugundjuka na vulu okukala a kutha ombinga mokuyambidhidha tuu oradio ndjika. Osha simana ngiini opo oradio ndjika yi kaleke yi li mombepo? Shaashi uuna nge inatu yambidhidha kapuna oshimaliwa shongadhi noshontumba, oradio otayi ka kala ngaa nee ya pata. Mbela onga tate Apostle, mbela okukala ngaa nee we tu pa omukumo okuyambidhidha oradio ndjika? Iya. Oto ti ngiini tate Apostle? Iyalo, aye onda hala natango oradio Channel 7 ya ka kwafela nge. Oshingo ndishi kutya oradio oyo oradio yetweni oyo twa twiitameka lela ketameko lela lela. Onda hala natango ndi tale ngeenge momwedi tau kouya pamwe imono onghenda opo ndi kale nda mona mo opologalama inya yo yokuyandja okutulika. Ehe, onda hala ndi kale nda kwandjangela nayo opo ngoo tu shive kutya efilonghenda teli tu popile ngeipi moradio. Aye, omupwilikini wange to pwilikine omunyasha, oradio ou udite tai linyenge nawa itai xwema shapo ngeenge emanya loye la pwa, ya omakufikufi omawa. Omolwashike? Omolwaashi mukweni umwe e li penya a yandja. Osheshi mukweni unya a yambidida opo oradio yoye itai xwema nande nande, opo eshi u udite ko nawa nawa. E, eyandjo loradio Channel 7, oradio Channel 7 ai kai na apa hai mono omayambidido pamwe kondje yoilongo, ilo pamwe hai mono pamwe, pamwe, ilo pamwe eshi ili apa, pamwe otai longo pamwe oimaliwa tai uya mo eshi hatu popi ngaha, ilo pamwe ohatu futu eshi hatu uya mo. Ahawe, ohali dje komayambidido Ovasamaria ovanamutimanghenda ava tave liyandje meyandjo lokukaleka po omakufikufi oRadio Channel 7. ORadio Channel 7 ai otwe i kondjifa efimbo noule kutya vakwetu ihai tameke ngoo ikale ina eevili nande odili 10 mefiku, ikale hai tameke nande ongula, shi wete hai tameke komatango, osheshi Fye naave twa pumbwa okuyambidida opo i shiive i mone omakufikufi a wana ile i mone eechanela da wana opo tu shiive tu kale hatu mono nande oradio 7 tai patuluka ongula pohetatu ile opomuwoi ile poheyali ngaashi. neeradio dikwao. Ngolike uli opo to pwiikine mongula yonena, onda hala ndi ku lombwele kutya eyambidido loye ngaashi tuli mo 50 dollar campaign ngaha yo Channel 7, eyambidido loye otali ti sha. Oradio Channel 7 oina ovakalelipo vayo, tate Velemo ou hatu popi naye oyo li mostudio naye, ohatu dulu okukala, otamu dulu okukala mwa denga ongodi yo Channel 7 nde shi mwiidengelamo kutya ngaa nomwa dengele kongodi yange, ame ohai dulu okukala nda yandja ouyelele woye ilo eyambidido loye, ndeiti dengela ongodi yo Channel 7 ilo yambidida ko Channel 7 moukalo uli ngaha moukwatya amu to yambidida. Eyambidido loye otali ti sha, naashi to yambidida oto yambidida moshilonga shaKalunga, natate Kalunga ye mwene oteke ku yambidida ngeenge owe yambididayo. Okupata kunga nee negalikano ngoye uka gandje ongodhi yoye tate apostol. Iyalo, natu yeni koshipala tate Kalunga shetu mupanduleni. Tate Kalunga natu ku pandule, natu ku fimaneke, tangi Kristus Kalunga eshi wa patula pashula ano omakutwi etu, ndee to pashula pamhepo mefilonghenda loye, omolwa efilonghenda loye. Tate natu ku pandule eshi wali wa tokelwa pamwe nashe nokupopya nokutupukulula monguloshi yonena nokupatulula omitima detu nokushiiva kutya mounyasha wetu otuna ongushu ifike peni. Hatu ku pandula nee Kristus Kalunga eshi hatu kadja ponela apa, onghenda yoye neitu wilike, yo neitu popile, yo neitu neende pamwe nashe, yo neitu vikile oradio Channel 7 no yo neimone onghenda yaKalunga kwaaveshe ava tamu dulu okukala va mona omayambidido okuyambidida omedina laJesus Kristus Kalunga, opo ikalepo yo ifikamepo yo idife evangeli louhamba waKalunga keshe apa la pumbwa kuudifa, omedina laJesus Kristus Kalunga toilikana, amen. Amen. Yalo ai ongodi yange yo odili mbali ondati 081 229 822 92 081 229 822 92 onomola ikwao 081 82 5 081 82 3 5 2 7 081 82 3 5 2 7 Ovava nee mwala omakwafo, ngeenge oto tumu okatumwalaka, tuma okatumwalaka, ngeenge oto denge denga pefimbo la wapala, ohatu ku kwafele. Otuna eebranja dili 21 moNamibia, twa indjakana noNamibia aishe. Totongwa apa uli, ndee hatu dulu okukala tweku directinga apa to dulu okukala wekinyongamena moshilongo ashishe tweshi kambakana. Efilonghenda tate Kalunga nali kale pamwe nashe, tangi unene. Natu ku pandule tate apostoli, natu ku teelishe natango metitano taliya. Yalo, tapandula tango unene tate Velemo. Amen. Pulakeni oprograma ndjika opo tayi shulu, tayi shulile maka mesiku lonena. Oprograma wali to pulakene onyasha nefimbo lopaife moka twali mona apostol Johnny Kaulumbwa nedina landje Okangondi Velemo.